Merhabalar. Bugün CNC Freze'de diş takımıyla şöyle metrik 30 diş çekeceğiz. Hemen orasına geçelim. Deliğimiz hazır. Ve birazdan diş çekeceğiz. Kalkülasyon sistemler. Evet. Gördüğünüz gibi diğer deliğe geçtik. Evet, şu anda diş işi. Dişimizi çektik. Metrik 30. 3,5 katlı. Gayet güzel duruyor. Hemen şöyle civatamızla test edeceğiz. Gayet güzel bir şekilde oldu. Sıkıntı yok. Böyle.